Korchak. Les mots sont vieux, comme la souffrance des peuples. Il y a des vies entières passées sans jamais connaître répit ni lumière. Harassement de naissance, il faut aller chercher de l'eau, creuser la terre qui ne donnera rien, n'en peut plus de sécheresse et voudrait mourir elle aussi ou boire à l'infini. Il faut survivre aux maladies, de celles qu'on attrape dans les rues éventrées des capitales immondes, de celles qu'on se transmet, de celles qu'on respire en famille, attachées aux jambes d'une mère, à ses seins, à ses bras, la mère qui n'en peut plus, mais se lève chaque matin en attendant de finir. Il faut vendre son corps, mulet assommé de travail pour les hommes, putain pour les filles qui auront à 20 ans l'air d'en avoir 40 et à 40 un avenir de cercueil. La fièvre les mangera, se goinfrera de leurs parties humides, démence des muqueuses rongées par le feu. Il faut vivre, cela s'appelle ainsi. Bataille de crasse contre l'oubli. Il faut tirer sa peine de vie, chaque jour recommencer. Il n'y a pas de regard sur eux. Il n'y a que des jours et des nuits qui se succèdent, et les mots ne savent pas dire cela, la vieillesse de 20 ans. Les mots ne savent pas où ont renoncé. La colère, faites qu'elle ne nous quitte pas. Face à l'engloutissement des peuples, la colère pour ces vies, centaines de milliers de vies qui n'ont rien, ne vivront rien et disparaîtront sans que le monde ait seulement remarqué qu'elles étaient nées. Faites place à la colère, que les mots puissent la dire. De prière il n'y en aura pas, pas de celle que vous connaissez, de celles que vous chantez, bras ouverts, visage tourné vers le ciel, et qui ne servent à rien, n'ont jamais servi à rien qu'à bercer les arbres. Nous avons désappris à prier. Les dieux ont été appelés. Souvenez-vous, dans toutes les langues, les dieux ont été suppliés. Genoux au sol, murmures glissés dans la peur, ou sanglots de détresse, les dieux n'ont pas eu pitié, ou n'ont pas entendu, ou ne comprennent pas les langues que nous parlons, ont détourné le regard peut-être, et se sont mis à pleurer à leur tour. Les dieux, peu importe qu'ils soient révoqués. Il n'y aura de prière que celle que j'invente. Je la prends du fond des âges, je l'embrasse, lui murmure ce que j'ai vu. Il n'y aura de prière que celle que je nomme Korchak. Je la veux rauque, je la veux épaisse comme les voies anciennes et ample comme les montagnes du début des temps. Korchak, prière des peuples pour les vies trop vite avalées. Le temps de naître, d'avoir faim, de chercher à vivre, et puis plus rien. Korchak, comme les monts mésopotamiens, où les aigles sourient de n'être pas des hommes, comme le silence des villages brûlés après les pogroms. Korchak, pour les enfants noyés, les grandes léproseries et les bidonvilles de prostituées. Korchak, prière à aucun dieu, aux hommes, seuls. Que les engloutis ne soient pas oubliés, leur vie ne sera pas sauvée, mais qu'elle reste dans nos mémoires.
pour vous, hommes, femmes, troupeaux humains, blottis, écrasés, nous vous porterons encore, même si cela nous casse le dos. Petites gens qui auraient pu devenir destins, familles entières qui n'ont connu que l'appétit sans fin et le harcèlement des jours. L'humanité devient de plus en plus lourde au fil des siècles. Korchak, je dis le chant sans Dieu, je le glisse en terre. Je dis juste cela. Vous avez été, même trop vite, même pas assez. Vous avez été. Je dis Korchak, le dernier don à celui qui n'a rien, le poème pour que toutes les vies soient.